Bladder tumor and bladder injury. Objectives of this lecture is to know the common benign bladder tumor and also to know the embryology and the types of malignant tumor, and also to know the etiology, presentation, pathology, diagnosis, treatment of malignant tumor, and also to know the types and the management of bladder injuries. مثل ما تعرفون، هو أي tumor اكو benign واكو malignant tumor. بالنسبة لل benign bladder tumor, usually it is uncommon and there are many types, including papilloma, epithelial metaplasia, leukoplakia, inverted papilloma, nephrogenic adenoma, leiomyoma, and cystitis glandularis. Benign tumor عادة هو يعني مثل ما تعرفون كل مكان، اللي هو عادة ال symptoms مالته may be asymptomatic أو may cause symptom by size, by pressure effect. عادة treatment مالته simply, if symptomatic, may need excision. The most important is the malignant tumor. تعرفون malignant bladder tumor is the second most common urological cancer in the USA, but in Iraq is the first most common, but this is due to the underestimation of the CA prostate in our country. And also it is the fourth common cancer after bronchogenic carcinoma, prostate, colon cancer in men, and the eighth common cancer in women. يعني حالة حال أغلب ال tumors، اللي هو in the prevalence and incidence increase with age and peaking in the eighth decade of life. It is also more common in men than women by three times. And most important, at the time of diagnosis، لازم نعرف إنه at the time of diagnosis about 85% are localized، يعني within the bladder and localized tumor, and only 15% are metastatic. هاي ليش يصير انه هو يعني عادة localized؟ بسبب انه ال most common presentation هو ال hematuria. اي واحد يصير عنده hematuria ممكن راح يراجع، ممكن يسوي يعني simple investigation including ultrasound، ممكن يعني يشخص ك bladder tumor. فهذا هو السبب انه هو نسبة كبيرة من عندهم راح يكونون بال early stages. Types of malignant tumor، هم هو ممكن يكون primary وممكن يكون secondary. ال primary اللي هي ال most common and about 98% are epithelial and 2% non-epithelial. The most important is the epithelial tumor، واللي هو مثل ما نعرف هو شنو اللي bladder mucosa هي شنو؟ نعم. Transitional epithelial. إيه، transitional. فبما انه هو transitional، اذا ال most common هي transitional cell carcinoma اللي هي 90%. ك tumor شلون ممكن يصير؟ ممكن يكون ال papillary اللي هو ال most common، يسموه cauliflower، اللي هو يكون exophytic, not sessile, grow in the lumen of the bladder، ممكن single, multiple، عادة not invasive and mostly site مالته at the trigone and the lateral wall and have narrow stalk. And the invasive type, it is also a disc shape, one large irregular sessile يسموه with broad base، يكون invasive. وعندنا another اللي هو ممكن يكون carcinoma in situ. تعرفون carcinoma in situ هو only malignant cells اللي هي 5% is flat non-papillary anaplastic cells. Okay, it's considered early invasive tumor because it progresses very quickly and the tumor is within the mucosa, flat, and يكون ال velvety، اللي هو مثل شلون القديفة، القماش القديفة. عندنا ال second most common هو احنا قلنا هو ال most common هو transitional epithelium، اذا يصير به transitional cell carcinoma. اذا ال bladder exposed to irritation، ايش راح يصير بيها؟ راح يصير بيها metaplasia الى squamous. اذا ال second most common هو squamous cell carcinoma. اللي هو due to chronic infection، مثلا bilharziasis، stone، chronic catheterization، foreign body، any irritation or cause of causing irritation راح يسوي لنا metaplasia of هذا transitional epithelium ويصير squamous، يصير carcinoma. ال another اللي هي يعني small percentage هي ال adenocarcinoma، اللي هي less than 2% and it is either acquired، اللي هي عادة at the base of bladder، اللي هي هم من ضمن ال metaplasia ممكن تصير، او هي congenital، اللي وين تصير؟ تصير at the fundus near the urachus. ال urachus هي ممكن بيها راح يكون adenocarcinoma and it may be preceded by cystitis glandularis or metaplasia. اذا هو احنا اهم شيء ال transitional cell carcinoma. اكو undifferentiated carcinoma and mixed carcinoma and other rare epithelia، مثلا villous adenoma، ال carcinosarcoma، ال carcinoid، ال melanoma، all are rare tumors. Non-epithelium tumors include ال pheochromocarcinoma، ال lymphoma، hemangioma، mesenchymal tumor، من ضمنها ال osteogenic sarcoma وال myosarcoma، all are rare tumor. فمثل ما قلنا، هو ممكن يكون primary اللي هو يجي من ال organ نفسه، او secondary يجي from adjacent or distant organs، من ضمنها direct invasion from the prostate، cervix، any adjacent organ or the rectum، او hematogenous spread from malignant melanoma، lymphoma، stomach، also from the lung، kidney and breast. اي tumor هو الى causes and risk factor. Bladder tumor حقيقة هو ال most common risk factor and cause is smoking، which is seen in 50% of men and 31% of women. ال causative agent هو due to alpha and beta naphthylamine، which are secreted in the urine of smokers. The second most common is the occupational hazard, occupational exposure to carcinogens, in particular aromatic hydrocarbons like aniline, and there are certain occupation may be associated with the transitional carcinoma، من ضمنها اللي هي اللي يشتغلون معامل ال rubber، ال dye manufacture، fine chemical manufacture، also painters، plumber and leather worker and hairdressers. ال most important بال history انه واحد عنده يعني suspected او عنده CA bladder، لازم ال history مالتنا يكون كلش precise، لان اكو فد latent period of 25 to 45 years exist between exposure and carcinogenesis. يعني معناته واحد يجينا هو عمره بال70، ممكن هو من كان عمره يعني اربعينات كان يدخن او كان يشتغل في الشغله اللي هي يعرض الى ال carcinogens. Chronic inflammation of bladder، مثل ما قلنا، any chronic irritation راح يسوي لنا metaplasia like stone، long term catheters، schistosomiasis، complicated. Also drugs like ال cyclophosphamide اللي هو chemotherapy ممكن يستخدم بال treatment of CA breast، and phenacetin، saccharin، also caffeine. Also pelvic radiotherapy for another tumors may cause bladder cancer. Environmental carcinogens and also increasing age is a risk factor, and also race. Race, black people have a lower incidence than white, but most important, the black people carry a poorer prognosis. Also, regarding the causes of tumor in general, there may be genetic factors. من ضمنها loss or inactivation of tumor suppressor gene. هاي الجينات موجودة اللي هي تسوي suppression of tumor، إذا صار بها defect ممكن يصير عندنا tumor formation. فمن ضمنها loss of genetic material on long arm chromosome 9. and also deletion of the genetic material on short arm of chromosome 11 and 17 is more common in high grade tumor. And also the most important is the mutation of P53 commonly occur in the colon and breast cancer. هسه نجي على ال pathology of tumor. احنا حتى تعرفون انتم اخذتوا ال tumor انه هو اكو عندنا grading وال staging، لازم نعرف ال grade of tumor وال stage. ال grade انه هو ايش قد ال degree of anaplasia بال cells، وال stage شنو معناها؟ دكتور according to the metastasis and lymph node and differentiation. نعم، يعني هو وين واصل ال tumor، يعني بعده بال organ، بعده بال mucosa، واصل لل submucosa، هاي ال stage، او هو خارج ال organ. okay، هاي ال stage. بينما ال grade هو only يعني ال degree of anaplasia. Tumor grading according to the WHO International Society of Urological Pathologists system of grading. شوية تغيرت التسميات، قبل كانت grade 1، grade 2، grade 3، تغيرت اللي هو grade 1 صار اسمها ال papillary urothelial neoplasm of low malignant potential، يعني بس مجرد، وال low grade اللي هي grade 2، وال high grade هي grade 3. يعني ها مفهوم according to the degree of anaplasia اللي موجودة بال cells. عندنا tumor spread، هم انتم ماخذين انه يا اما direct invasion، اذا هي ال bladder ممكن تروح، هي من ال mucosa ممكن تروح على ال detrusor، ال ureteric orifice، تروح على ال prostate، ال urethra، ال uter، يعني adjacent organ. اكو ال implantation، implantation هو اذا عندنا سوينا wound على ال bladder or percutaneous catheter tract ممكن يصير implantation along this tract. بالاضافه الى ال lymphatic infiltration طبعا للل lymph node اللي هي ال iliac lymph node and para-aortic lymph node. وال distant metastasis اللي هو hematogenous، اللي هي most commonly تروح للل liver اللي هو 38% and then to the lung and adrenal gland and bone and other organ may be involved. يعني hematogenous spread اللي هو ممكن تروح باي مكان، بس most commonly اللي هو to the liver. هسه نجي على ال staging. اكو عندنا يعني many systems اللي هو كان قديم ال Marshall modified، the Jewett and Strong staging system اللي هو كان عندنا مثلا Jewett، بعدين صار modification، بعدين اللي هو ال Union International Center recommended TNM staging. ال TNM staging هو مثل ما تعرفون ال tumor، ال node، ال metastasis، اللي هو clinical and pathological staging، يسموه clinical pathological staging. ال clinical هو يعتمد physical examination وال imaging، يعني على CT، على ال MR. بينما ال pathological يعتمد على شنو؟ انه احنا ناخذ لازم biopsy من ال tumor وال bladder، وناخذ من ال lymph node ونسوي له histopathology. اذا هو يسموه clinical pathological staging. هسه نجي على ال TNM staging اللي هو ال T معناها ال tumor، تقريبا كل ال tumors اللي هو TIS اللي هي carcinoma in situ، يعني only anaplastic cells within the mucosa. عندنا TA اكو growth but limited to the mucosa. عندنا T1 راح يدخل وين؟ يدخل لل submucosa. Okay، ال most important هو ال differentiation between ال T1 وال T2. ليش؟ لان احنا ال TIS وال TA وال T1 هاي يسموها superficial non muscle invasive، وال treatment مالتها تختلف. من يصير T2 معناها وين وصل؟ وصل لل detrusor muscle، واللي هو هذا ال treatment مالته يسموه muscle invasive or deep tumor، اللي هو muscle invasive bladder tumor. فهذا راح يكون بال T2. اكو ال A وال B. ال A هي superficial detrusor muscle، وال B هي ال deep muscle. وعندنا ال T3 راح يطلع برا ال detrusor، يوصل الى ال perivesical fat او ال peritoneum. وطبعا بيهم A و B، ال A microscopic وال B macroscopic invasion of perivesical tissue. وعندنا طبعا ال T4 اللي هو invasion of the adjacent organ، واللي هي هم مقسميها الى T4A اللي هي prostate، uterus، vagina، او T4B اللي هي invasion of the pelvic wall، يعني تبعد شويه ال pelvic wall او ال abdominal wall. واضحه ال T staging؟ هاي كلش important، لازم تحفظوها، انه لازم، لان حتى ال treatment بعدين تعتمد عليها. لازم انه اذا TIS شو نسوي لها، اذا TA شو نسوي لها، واذا T1 اللي هي superficial. اذا لازم نعرف من هسه اكو superficial bladder tumor ال treatment مالته شكل، واكو يسموه non muscle invasive هو نفس ال superficial، او يسموه muscle invasive or deep tumor اللي هو T2 صاعدا. واضحه لحد؟ شنو الفرق بين ال microscopic وال macroscopic invasion؟ نعم؟ دكتور، شنو الفرق ما بين ال microscopic invasion وال macroscopic invasion؟ ال microscopic invasion، ال microscopic انه only under، يعني راح يكون كلش سمول، يعني بس بال biopsy راح نشوفها، بينما ال macroscopic grossly نشوفه طالع يعني برا، okay؟ تمام. طبعا diagnosis or approach to patient with a bladder tumor، عادة هو احنا depend on the history اللي هي ال sign and symptoms. symptoms ال most common هي hematuria، اغلبهم يجون hematuria اللي هي about 90%. عادة شو تكون؟ تكون painless، intermittent، frank and total. فعادة شنو يعني؟ any old age patient with frank painless hematuria should be considered due to a CA bladder until proved otherwise. لازم بالبداية نخلي ال CA bladder. شنو معناها انه intermittent؟ intermittent انه المريض يصير عنده hematuria يوم يومين، يبقى clear urine فد شهر شهرين 3 اشهر، هاي يسموها intermittent، okay؟ ولهذا هم مرات قسم يجينا، بس يجينا hematuria بس هو صاير عنده قبل مرة مرتين، بس عابرة، صاير يوم يومين، يعني عايفها، ما منتبه، وهي هاي ال intermittent. او ممكن تكون repetitive symptoms اللي هي frequency، urgency، dysuria، اللي هي mostly occur in carcinoma in situ. او ممكن symptom of metastasis، مثلا metastasis بال bone، bone pain، flank pain due to obstruction or due to retroperitoneal او ureteric obstruction. ممكن يكون من سبب ال hematuria راح يصير عندنا انيميا، او انيميا ليش ممكن يصير بال bladder cancer؟ شنو بعد ال cause؟ دكتور، anemia of chronic disease. ايه، بعد؟ دكتور، هم ال metastasis لل bone. نعم؟ ممكن ال metastasis لل bone. اي، يعني ال bone marrow invasion ممكن يسوي لنا انيميا. All also due to may cause retention due to bladder outlet obstruction. دكتور، frank and total hematuria شنو ثاني؟ يعني فرانك يعني واضحة، يعني مو microscopic يعني، okay؟ و total يعني كل الادرار من البداية للنهاية هو كله bloody. ال signs طبعا هي ممكن يكون يعني palpable mass مثلا، ممكن يكون palpable organ، hepatomegaly، supraclavicular lymph node، lymphedema due to obstruction of pelvic lymph node. عندنا بعد اللي هو ال bimanual examination under GA، ممكن نسوي examination قبل ال cystoscope حتى نشوف هاي ال mass. طبعا ال T1 راح تكون non palpable لان هي راح تكون يعني superficial، ال T2 راح تكون palpable لان هي واصله بال muscle layer as thickening of the bladder wall، وال T3 راح تكون palpable mobile، يعني كلش واضحه بس موبايل، بينما ال T4 لان هي invasion of the adjacent organ اذا راح تكون palpable fixed mass. Investigation هي ال most common laboratory abnormality hematuria. اذا ال urinalysis اللي هو تحليل الادرار العادي راح نشوف hematuria، وممكن نشوف pyuria due to infection. ال complete blood picture اللي هو مثل ما قلنا ممكن انيميا راح نشوف. وعندنا بعد ال renal function test ممكن تكون normal، but اذا there is obstruction ممكن تكون يعني azotemia. عندنا ال urine cytology. ال urine cytology هو انه تعرفونه انه هو دراسه ال anaplastic characteristic of the cells. فاي tumor ممكن يصير من عنده shedding of cells. Shedding of this cells وين تروح؟ تروح بال urine. احنا ممكن ناخذ ال urine ونسوي له cytology، نشوف اكو malignant cell or not. طبعا هو ال urine cytology يكون more accurate كل ما كانت ال grade اعلى، يعني high grade tumor راح يكون ال shedding of the cells اعلى، اذا راح يكون more diagnostic in case of high grade tumors. Importance of cytology هو يعني ما نقدر نعتمد عليه بال definitive diagnosis، but may be useful in the detection of cancer in symptomatic patient. Also may be useful in assessing response to treatment، نشوف واحد يعني اعطيناه treatment هو diagnosed already. Also بال follow up ممكن يفيدنا searching for recurrence of tumor، and also may be useful in the screening of high risk population، مثلا دول الناس اللي يشتغلون الأماكن اللي هي يتعرضون لل carcinogen، ممكن تسوي لهم screening by urine cytology. اكو بعد عندنا ال tumor markers اللي هي يعني many commercially available tests are available، including ال PTA test، PTA stat test، PTA tract. يعني هاي ممكن هي كلها detection of certain variation in the cell and may indicate the presence of the tumor. ال most important هي ال flow cytometry اللي هو measure the DNA content of the cell، and it can quantitate the aneuploid cell population and proliferative activity، اللي هي percentage of S phase cells in the tumor، and it can detect about 80% of bladder cancer. Also اللي هو يعني من tumor marker ال hyaluronic acid، ال hyaluronidase، ال PK4، ال cytokeratin 20، هي كلها يعني لحد الان مو يعني approved، بس ال flow cytometry ممكن يفيدنا in certain situation. هي اهم شيء تعرفون ال cytology وال biopsy، هيك بس تطلعون عليها. طبعا نحن حتى نسوي diagnosis قلنا ال history وال sign symptoms اللي هي انطتنا، بعدين نحتاج انه لازم نشوف ال tumor اللي هو ال imaging. ال imaging هي تحتاج انه also نشوف ال tumor، assess the depth of muscle wall infiltration، and also to evaluate the upper urinary tract، and also to detect the presence of regional or distant metastasis. إذا تفيدنا إن نشوف ال tumor نفسه، evaluate the upper tract، يعني ممكن ال upper tract affected خاصة بال infiltrated bladder tumor، ممكن يصير عندنا obstruction بال ureter، and also to assess the depth of muscle infiltration، وال regional مثلا regional lymph node لازم نشوفها، وال regional and distant metastasis. من ضمنها intravenous urography اللي هو excretory urography أو ال IVU، اللي هو ايش راح يسوي؟ يشوف انه اذا اكو bladder mass راح تكون pedunculated radiolucent filling defect within the bladder، وممكن يشوف اذا هو مسوي obstruction راح يصير عندنا hydroureteronephrosis. ال ultrasound اللي هي simple non invasive ممكن تفيدنا بال اكو ال abdominal واكو ال endovesical، recognize echogenic foci projecting into the lumen and detect bladder and upper tract abnormality. ممكن اذا عندنا هم hydronephrosis يشوفه. عندنا بعد ال CT وال MRI اللي هو has been used to characterize the extent of bladder wall invasion and detect any enlarged pelvic lymph node. طبعا هي ال imaging يعني ماكو. 100% accurate. The overall staging accuracy ranging from 40 to 85% for the CT and 50 to 90% of MRI. بس تنطينا ممكن فكرة انه اكو شقد infiltration بال wall، اذا اكو regional lymph node، اذا طبعا distant metastasis، هذا كله او adjacent invasion. ال chest x-ray حتى ندور على ال metastasis to the lung and also radionuclide bone scan، اللي هو اذا عندنا bone pain او increase بال alkaline phosphatase. ال most important، احنا عندنا اذا bladder عندنا tumor، شلون نشخصه؟ Definitive diagnosis، ما حد يجاوب؟ Cystoscopy دكتور. لا، ال tumor مو بس ال bladder، any يعني tumor. Biopsy. Biopsy. Biopsy and histopathology. نعم، biopsy and histopathology. اذا ايش راح نسوي؟ احنا عندنا tumor بال bladder، شلون ندخل له؟ لازم نسوي له cystourethroscopy، اللي هو instrument ندخل لل bladder. اول شيء راح نشوف يعني visual inspection of the mass، اللي هي ممكن تكون cauliflower او ممكن sessile او ممكن velvety اللي هي carcinoma in situ. هاي راح تنطينا فكره. بنفس الوقت راح شو نسوي؟ ناخذ من عندها biopsy، واذا هي سمول بنفس الوقت نسوي لها complete resection. اذا ايش راح يفيدنا ال cystourethroscopy؟ For diagnostic and treatment. عافية، راح يفيدنا diagnosis، وبنفس الوقت اذا هي small mass resectable احنا خلصانين من عندها. Therapeutic. اذا هو diagnosis، وراح يفيدنا شنو هو؟ Complete excision of low grade tumor اللي هو سمول، وبنفس الوقت ينطينا initial staging. بال histopathology راح نشوف ال stage وين واصله، هل هي carcinoma in situ، هل هي TA TIS يعني، او هي TA او T1. هذا راح ينطينا staging، okay. اذا هي ال most important انه حتى نشخص bladder tumor هو cystourethroscopy and transurethral resection، يعني cystoscopy، biopsy. مرات ال tumor ممكن يكون يعني صغير ما ينشاف، ممكن يعني carcinoma in situ. اكو modification بال cystoscope اللي هي مو كلش مطالبين بها بس لازم تعرفوها، اكو يسموه fluorescent cystoscopy، اللي هو هذا fluorescence معناها نستخدم fluorescent اللي هو photoactive porphyrin accumulate preferential neoplastic tissue. فاكو certain dye ننطيها خليها بال bladder ممكن، اللي هي under blue light، اللي هو ال fluorescence cystoscopy، they emit red fluorescence. من ضمن هاي ال dye اللي هي intravesical application of 5 amino levulinic acid، اللي هي ال 5 ALA and precursor of اللي هي photo active porphyrin and more lipophilic ester. ممكن نستخدم ال hexa amino levulinate اللي هي الهذا. يعني هاي مجرد انه تزيد لنا التشخيص مال ال cystoscopy بال hidden tumor. دكتور، يعني تنطي ال tumor لون color يختلف عن ال normal tissue؟ اي عافيه، لان هو ال fluorescent cystoscopy عاده ال blue light راح شو يصير عندنا؟ راح ال emission of red fluorescence راح يصير. ال treatment، طبعا treatment هي according to the stage of tumor. فاحنا ال treatment مثل ما قلنا هو cystoscopy و transurethral resection، ونشيل هذا ال tumor. اذا هو صغير راح ينشال كله، هاي الخطوه الاولى خلصنا من عندها. بعدها هو ال bladder tumor شنو المزعج به؟ اللي هو liable for recurrence and progression. شنو ال recurrence؟ Recurrence شنو معناها؟ Tumor دكتور. Remission after complete. Recurrence ايش يصير؟ يعني احنا نشيله هسه ورا فتره يرجع. وال progression شنو معناه؟ دكتور. ال progression. دكتور. ال progression لا، هو الزياده بال stage، مثلا كان TA يصير T4، هذا ال progression، يعني ال stage مالته تتقدم. اذا هو الشيء اللي الخاص بال bladder tumor هو recurrence and progression. اذا احنا شلنا ال tumor بس هذا ما يكفي، لازم نمنع ال recurrence وال progression. حتى نمنع ذني او نقللهن لازم ننطي intravesical chemotherapy and immunotherapy. Okay، اللي هو certain chemotherapy او immunotherapy، من ضمنها ال BCG، ننطيها direct instillation within the bladder، واللي هي تفيدنا in three different fashions: يا اما adjunctive at the TUR to prevent implantation of the cells، او prophylactic، انه after complete TUR to prevent or delay recurrence or progression، او therapeutic، مثلا كان large tumor, incomplete TUR, to cure the residual disease. بس هي ال most important اللي هي application مالتها هي prophylactic after complete to prevent or delay recurrence and progression. من ضمن ال drugs used اللي هي chemotherapy، عندنا ال mitomycin C. ال mitomycin هو ال most commonly used طبعا. طبعا هو ك chemotherapy ب side effect. من ضمن ال side effect of chemotherapy اللي هو chemical cystitis، راح يسوي لنا irritation باعتبار هو يعني chemotherapy، فممكن يسوي لنا chemical cystitis. وطبعا ممكن يعني اي chemotherapy ايضا يسوي لنا myelosuppression اذا هو راح systemic. And also may cause ال mitomycin إذا هو صار in contact with the hand. Unique to this drug is rash on the palms and genitalia، اللي هو approximately 6 patient, but effect can be alleviated. مجرد نسوي washing لل genitalia ولل hand نتخلص من عنده، اللي هو direct contact. طبعا هو ال molecular weight مالته عالي، فلهذا ال systemic absorption مالته قليل، ولهذا ال myelosuppression مالته قليل. اكو ال thiotepa اللي هي هم ممكن يسوي لنا myelosuppression، واكو ال doxorubicin اللي هو هم ممكن يسوي لنا cystitis and myelosuppression. اذا هي كلها يعني مجرد انه chemotherapy ننطيه direct after complete TUR، اللي هو هسه ال approach انه نستخدم immediate after complete TUR within the first 6 hours is the most effective. قبل كانوا يستخدمون انه 6 sessions، يعني كل اسبوع ننطي session of intravesical chemotherapy. هسه شافوا انه اللي single dose immediate intravesical session هو enough in preventing the recurrence. عندنا another، قلنا مثل ما اكو chemotherapy اكو ال immunotherapy. ال immunotherapy هو ال BCG. ال BCG تعرفوه هو اللقاح مال ال TB، اللي هو attenuated strain of Mycobacterium bovis, and there is many different strain of BCG اللي هي موجودة. انه الفكرة انه هو شنو شو يسوي؟ هو يسوي immunomodulation, okay؟ فننطيها نفس الشيء intravesical after complete TUR. ال BCG هم بي side effect، اللي هي من ضمنها راح يسوي لنا irritation اللي هي frequency urgency، ممكن يسوي لنا hemorrhagic cystitis in about 7% of patient، ممكن evidence of distant infection اللي هي less than 2%، ممكن واحد يعني يصير عنده TB. وبالاضافه ال most important complication and serious complication is the BCG sepsis، اللي هي راح يكون high grade fever, chills, confusion, hypotension, and this should be treated urgently with anti-TB drugs اللي هي ال isoniazid, rifampicin, ethambutol, and also may need addition of cycloserine and prednisolone. شنو الفرق بين ال intravesical chemotherapy and immunotherapy؟ ال important هي انه ال chemotherapy يقلل لنا، مثل ما قلنا احنا نريد نقلل ال recurrence. ال chemotherapy decrease the recurrence of tumor, while immunotherapy يفيدنا انه decrease both the recurrence and the progression, okay؟ طبعا اللي الفرق انه ال BCG هو live attenuated mycobacteria، ممكن يسوي لنا BCG sepsis، اذا ما يصير ننطيها immediately after TUR، لان اكو raw area ممكن راح يصير بها systematic absorption، راح يسوي لنا BCG sepsis. اذا لازم ننتظر اقل شيء 2 weeks after TUR، يعني transurethral section of the tumor. Another drugs may be used include the alpha interferon, intravesical gemcitabine, keyhole limpet hemocyanin, and also many another drug. بس هي ال most important اللي هي لازم تحفظوها هي ال chemotherapy، اللي هي ال mitomycin C، واللي هي ممكن ال second ال doxorubicin، وال BCG. BCG اللي هو live attenuated mycobacterium. لحد الآن واضحة؟ حد عنده سؤال؟ دكتور، بس ال chemotherapy. نعم. ال chemotherapy دكتور. ايه، شبيه؟ انطي within 6 hours؟ نعم. وال BCG لا، انتظر خاف يصير. لازم، اي عافية، لازم ننتظر 2 weeks. تمام. نعم. هسه مثل ما قلنا انه هو ال treatment of bladder tumor، يعني ال surgery هي مثل ما قلنا TUR، مثل ما حكينا عنه هو diagnostic and therapeutic. okay، زين، مثل ما قلنا هو ال bladder tumor liable for recurrence، اذا لازم احنا المريض عندنا فد protocol for follow up. ال follow up لازم يسوي؟ شو نسوي لهم دول بال follow up؟ دكتور، urine cytology. ممكن ال cytology يفيدنا، but the standard tumor marker دكتور. ممكن تفيدنا، بس هي ال most important and standard is the repeat cystoscopy. لازم نسوي لهم cystoscopy and urine cytology for surveillance، اللي هو لازم احنا عادة دولي for every 3 months for 1 to 2 years، then every 6 months، and then yearly for many years. ليش؟ لأنه هو يعني liable for recurrence in about 30 to 80% of patient. طبعا يعتمد على ال tumor grade، كل ما يكون high grade كل ما يكون liable for recurrence أكثر. إذا لازم نسوي لهم repeated cystoscopy and cytology every 3 months for 1 to 2 years and then every 6 months. وطبعا كل ما يصير عندنا recurrence نبدي بال cycle من جديد. اكو another اللي هي ال modification of resection، ال laser therapy، اللي هو مجرد انه laser coagulation allow minimal invasive ablation of tumor up to 2.5 cm. الليزر اللي نستخدمه هو ال Nd YAG laser. ممكن نستخدم ال partial cystectomy اللي هي for patient with solitary infiltrating tumor، اللي هي T1 to 3 localized along the posterior lateral wall or the dome of bladder. يعني لازم يكون مكان بعيد عن ureteric orifice حتى نقدر نسوي اللي هي ال safety margin. And also إذا عندنا partial cystectomy تفيدنا إذا أكو cancer within a diverticulum، bladder diverticulum يصير بيها bladder tumor، ممكن amenable for partial cystectomy. احنا قلنا هي اهم شيء نفرق بين ال superficial، ال non muscle invasive، وال muscle invasive. Superficial or non muscle invasive هي treatment مالتها هي cystoscopy، transurethral resection، وبعدين يعني intravesical chemotherapy او immunotherapy according to the protocol. اذا صارت هي muscle invasive، هي من وصلت muscle invasive، ال gold standard treatment مالتها شنو؟ Radical cystectomy. يعني اي muscle invasive هو لازم ال gold standard treatment هي radical cystectomy. Radical cystectomy من الاسم مالته هو رفع المثانه الجذري، يعني لازم نشيل ال bladder ونشيل وياها ال surrounding fat، peritoneal attachment. وطبعا in men ال prostate، ال seminal vesicle، in women ال bladder، surrounding fat also peritoneum، بالاضافة الى ال cervix، ال uterus، ال anterior vaginal wall وال urethra وال ovaries، يسموها pelvic exenteration، بالاضافة الى bilateral pelvic lymph node dissection and urinary diversion. اكيد من راح احنا نشيل ال bladder لازم نسوي diversion. طبعا lymph node عادة identified in about 20 to 35% of patients، ولهذا لازم هم نشيل عادة، مفروض لازم نشيل ال adjacent ال pelvic lymph node. لحد الان مفهومه شنو ال treatment مالتها؟ هي يعني لازم حتى ما تدوخون، اذا هو superficial non muscle invasive هو transurethral resection، اذا muscle invasive هو radical cystectomy، هاي ال gold standard. اكو modification انه radiotherapy. radiotherapy يفيدنا انه اذا المريض يكون unfit for surgery، اللي هو طبعا muscle invasive due to advanced age or significant comorbid medical problems. ال systemic chemotherapy، يعني ننطي chemotherapy، systemic chemotherapy يعني ننطي IV intravenous. هذا وين يفيدنا؟ يفيدنا اكيد بال metastatic، اذا صار وصل ال bladder tumor الى مرحلة ال metastasis هذا ما يفيده بعد ال local treatment، اذا لازم ننطي systemic chemotherapy. من ضمن الرجيم يسموه ال MVAC، اللي هو عبارة عن combination مال methotrexate، vinblastine، doxorubicin and cisplatin. او عندنا new agent used in مثلا ال ifosfamide، ال gemcitabine، ال paclitaxel and ال gallium nitrate. هاي كلها يعني chemotherapy. او ممكن other modification اللي هو ممكن combination of يسموها neoadjuvant chemotherapy then radical cystectomy. شافوا انه ال benefit مالته انه decrease بال and may improve survival and also may use chemotherapy and radiotherapy. اكو another modality of treatment يسموها radical TUR alone. Radical TUR alone may be a viable option in selected patient with a T2. إذا هي مثلا T2 small only superficial muscle ممكن نسوي لها radical TUR، يعني نلح شوية على ال detrusor muscle، ناخذ من عندها قسم. هذا شافوا انه 10 year survival rate high as 38%. يعني هاي كلها modification، بس انتم لازم تعرفون ال gold standard اذا هي superficial هي transurethral resection and then intravesical chemotherapy or immunotherapy. اذا هي muscle invasive ال gold standard مالته هو radical cystectomy. هذا في الجدول يشوفكم انه according to the stage شنو ال treatment. مثلا اذا هي carcinoma in situ complete TUR followed by BCG. طبعا carcinoma in situ ما يفيدها intravesical chemotherapy، يفيدها بس ال BCG. اذا TA اللي هي single، low grade، moderate، non recurrent، يعني هاي اول مره، هاي only complete TUR ممكن يكون enough، ما يحتاج انه، لان شافوا recurrence مالتها وال progression قليل. بينما اذا TA large، multiple، high grade or recurrent شافوا انه complete TUR او intravesical chemo or immunotherapy. اذا T1 اللي هي لحد الان احنا بعدنا بال superficial non muscle invasive، اذا هم complete TUR، intravesical chemotherapy. ال most important اللي هو انه من وصلت T2، من توصل T2 هي muscle invasive، ال gold standard هي radical cystectomy. ال modification اللي هي neoadjuvant chemotherapy، بعدين ممكن radical cystectomy followed by adjuvant chemotherapy او neoadjuvant chemotherapy followed by concomitant chemotherapy or radiotherapy. وطبعا اذا صار lymph node positive and metastasis positive راح يكون accordingly، طبعا راح يكون بالبداية راح يكون systemic chemotherapy، وممكن بعدين نحتاج selective surgery or irradiation. لحد الان واضحة؟ دكتور، بس بخصوص ال sessions of chemotherapy after TURP، دكتور، كم session؟ ذكرت ثلاثة وقلنا اذا دكتور، بس كم session؟ intravesical قلنا يا اما اذا استخدمنا ال immediate هو 1 session only، اذا استخدمنا ال old protocol ممكن لازم 6 sessions weekly، okay، كل اسبوع session. تمام دكتور. نعم، طبعا ال prognosis اللي هي مثل ما قلنا 50% of bladder cancer have regional or distant at the time prognosis and 30 to 40% of invasive tumor develop distant metastasis despite radical cystectomy or definitive therapy. يعني اذا هي early diagnosis راح يكون prognosis مالتها good، اذا طبعا delayed metastatic راح يكون poor prognosis. هسه عندنا موضوع اللي هو قصير، انه ال bladder injury حاله حال ال renal injury، ال bladder liable for trauma. مثل ما قلنا، ال type of trauma اكو هي ال blunt واكو penetrating، okay. فال blunt trauma هي ال most common عادة، often associated with pelvic fracture. هي mostly ال bladder injury are associated with pelvic fracture، اللي هو 5 to 10% of pelvic fracture are associated with concomitant bladder. And the most common associated in pelvic fracture is associated with، مثل ما يعني موجود هسه عندكم، انه 83 to 95% of bladder injury. يعني هي اكو فد association between pelvic fracture وال bladder injury، بالاضافه الى ال urethral injury اللي هي بعدين تاخذوها، او penetrating trauma اللي هي ال gunshot، ال knife injury، كل هاي ال stab wound، او ممكن يكون iatrogenic surgical complication، او اكو فد شيء يسموه spontaneous rupture اللي هو in patient with history of neuropathic disease, pre-existing bladder disease or prior urological surgery. إذا هي ال most important هي ال external force or blunt trauma. طبعا ال bladder من شفت ال anatomy مالتها، اكو part of the bladder is covered by peritoneum، خوش. اذا هذا ال part صار بي injury، وين تصير ال extravasation of urine؟ بال exterior دكتور. راح يصير بال peritoneal cavity. اذا راح شو يسموه هذا ال type؟ Intraperitoneal injury. وال another part اللي هو ال larger part هو شنو هو؟ راح يكون extraperitoneal، okay، اللي هو ال side، ال pelvic side wall، ال anterior، يعني ال retropubic area، هاي كلها يسموها شنو هي؟ Extraperitoneal bladder injury. طبعا ال extraperitoneal usually associated pelvic fracture، ال intraperitoneal associated with pelvic fracture بس more commonly due to penetrating injury or pierce injury at the dome by direct blow on a full bladder. عادة هذول شو يصيرون؟ واحد عنده full bladder تعرض الى fall from height، تعرض الى RTA، ايش راح يصير؟ راح يصير pressure على ال abdomen. راح شو يسوي؟ ال weakest area اللي هي non protected هي ال peritoneal part، okay، فراح يصير عندنا intraperitoneal rupture. شلون presentation، clinical finding؟ عاده ذولي مثل ما قلنا most commonly due to blunt trauma. Blunt trauma عاده نسوي لنا pelvic fracture and pelvic fracture accompany bladder rupture in about 90%. طبعا diagnosis of pelvic fracture هو clinical، radiological. ال symptoms راح عادة usually history of lower abdominal trauma. مثل ما قلنا، blunt trauma is the most common cause and also the patient is unable to urinate، يعني راح يصير عندنا retention but spontaneous voiding may occur. اذا صار عنده يعني اما يكون retention او عنده شنو راح يصير؟ لان هو عنده bladder injury، راح يصير اذا صار عنده urination راح يصير gross hematuria. And also in addition to the pain, lower abdominal pain and pain due to pelvic fracture. Signs، عادة ذولي ممكن يكون عندهم multiple injury and pelvic fracture may cause bleeding and this may cause hemorrhagic shock. And also may show the site of the stab wound if there is a penetrating injury. And in case of intraperitoneal type of injury، راح يصير عندنا، راح يصير ال urine وين يدخل؟ ال urine وال blood يدخل لل peritoneum، راح يصير عندنا، راح يصير acute abdomen. Okay. And also on DRE, the landmark may be indistinct because of راح يصير عندنا pelvic hematoma. بس هي ال most important، اذا عندنا extraperitoneal راح يكون ما عندنا، راح يكون ال abdomen ممكن يكون soft، بينما intraperitoneal راح يصير عندنا peritonitis، راح يصير عندنا acute abdomen، يعني راح تكون ال abdomen board like، يعني rigid. Investigation، عندنا مثلا lab investigations وال plain film وال IV وال CT، وهي ال most important ال cystography. عادة ال catheterization is important and required in case of pelvic trauma. بس هي عندنا اهم شيء اذا عندنا blood at the urethral meatus، نخاف من شنو؟ نخاف من ال urethral injury. فاذا شفنا اكو blood at the urethral meatus، لازم ما نسوي direct urethral catheterization. ليش؟ يعني ممكن تكون هي partial urethral injury، راح نحولها الى complete، and also يعني if there is a complete disruption of the urethra may induce infection into the pelvic hematoma. اذا عندنا شفنا واحد RTA وعنده blood urethral meatus، شو نسوي له بالبدايه؟ احد عنده فكره؟ Suprapubic cystostomy. قبلها نريد نشخصه، انه احنا هسه شكينا urethral injury، شلون نشخصها؟ دكتور، retrograde urograph. Retrograde cystoscopy. يسموه retrograde urethrogram. Retrograde urethrogram، نجيب يعني dye ندفعها بال urethra ونسوي ونصورها ونشوف اكو urethral injury، partial or complete. Okay، وبعدين اذا ماكو urethral injury راح نخليه ممكن Foley's catheter اللي هو راح يفيدنا. اذا اكو urethral injury، لا، راح نتعامل وياها ك urethral injury ونخليه suprapubic cystostomy. طبعا اذا plain radiograph، ايش راح يفيدنا؟ يفيدنا بس انه pelvic fracture. ال IVU وال CT scan should be obtained to establish whether the kidney يعني اذا associated ureteric or renal injury. ال most important هو ال cystography. ال cystography هو شنو؟ تلوين ال bladder. هذا راح يشوفنا clear visualization of the bladder injury and whether it is intraperitoneal or extraperitoneal. طبعا ايش قد لازم نملي ال bladder؟ باقل شيء 300 cc of contrast material، اللي هو diluted contrast، اللي هو يعني نجيب iodine وياها normal saline، نخبطهم percentage 1 إلى 5، نخليهم pint of fluid، وبعدين نسوي filling of the bladder by gravity وناخذ serial films. ايش راح يشوفنا اذا هي extraperitoneal؟ ايش راح يكون؟ اذا extraperitoneal راح يكون شنو هو؟ ال space تكون limited، اذا راح يصير يسموها dense flame shape collection of contrast material in the pelvis. بينما اذا intraperitoneal راح يكون بال peritoneal cavity، راح يكون ال contrast راح يتداخل ويا ال bowel، اذا راح يكون شنو؟ اذا انت contrast material outline the loops of bowel and or the lower lateral portion of the peritoneal cavity، يعني راح تكون واضحه انه موجوده extravasation. اكو CT cystography اللي هو هم also excellent method for detecting bladder blood. وال urethrogram اذا قلنا حكينا عنه، اذا blood at the urethral meatus. اذا most important هو cystography. ال treatment طبعا ال general supportive measure اللي هي ال ABC، والاضافه الى ال treatment of and of shock وال resuscitation and hemorrhage should be stopped. اكو ال surgical measures، انه هو كلهم يحتاجون نسوي لهم surgery لو لا. اكو indication for immediate repair of bladder injury، يعني هاي ال bladder اذا شفنا اكو هاي الاشياء. طبعا هي in general ال extraperitoneal ما تحتاج. Exploration. Only Foley's catheter for 7 to 10 days is enough. But there are indication of immediate repair، اللي هي in general any intraperitoneal injury from external trauma، لان intraperitoneal راح يكون ال urine داخل بال peritoneum، راح يصير عندنا peritonitis، فما يصير نعالجها conservative. Penetrating or iatrogenic non-urological injury should be by direct repair. Inadequate bladder drainage or clot، نخلينا Foley ما دا يصير complete drainage، صار عندنا clot بال bladder، هاي لازم نسوي لها repair. If there is associated bladder neck injury، لان هذا راح associated with the continence mechanism، اذا لازم نسوي له repair. Also associated rectal or vaginal injury. Also in case of open pelvic fracture، اذا open هذا may need fixation, so we should do repair of bladder. Also pelvic fracture requiring open reduction or internal fixation. اذا هم جماعه الكسور قالوا انه احنا لازم نثبت ال fracture، يعني ما يمشوا only on traction، لازم احنا بنفس الوقت نسوي repair of bladder. And also in selected stable patient undergoing laparotomy for other reason، اذا هو صار عنده laparotomy for acute abdomen for another cause، بنفس الوقت ممكن احنا ندخل نسوي repair of bladder. And also if there are a bone fragment projecting into the bladder. فهي هاي ال indication، انه هو اذا intraperitoneal هاي ما بي مجال، لازم surgical repair، بينما اذا extraperitoneal bladder rupture عاده managed with urethral catheter only، بالاضافه الى يعني good cover of antibiotic, and typically 10 days will be provide adequate healing time. بينما ال intraperitoneal rupture مثل ما قلنا انه هذا راح يدخل ال urine بال peritoneum، اذا لازم direct repair. اذا اكو pelvic fracture، هذا شغل الكسور، لازم ممكن يسوي له fixation او ممكن يسموه traction، and unstable pelvic fracture راح need external fixation. طبعا pelvic hematoma اذا يعني only packing may be cool، او ممكن اذا هي adequate ال packing ممكن، او ممكن اذا there is active bleeding may need embolization. Prognosis of bladder injury، عادة prognosis is good and very good if adequately managed. Okay، احد عنده سؤال؟ دكتور، بال extraperitoneal من نسوي retrograde urethrography شلون يطلع ال shape مال contrast؟ قصدك بال extraperitoneal؟ اي دكتور. Extraperitoneal راح يكون flame shape، شلون هيك يعني مثل ال flame، يعني ويا ال bladder وعلى ال pelvic side wall، فيكون flame shape. طبعا نسوي لهم cystogram مو retrograde. Retrograde urethrogram معناها بس لل urethra، يعني diagnosis of urethra injury، بينما ال diagnosis of bladder injury يسموه cystogram، يعني ال contrast within the bladder, not in the urethra. Okay، احد بعد عنده سؤال؟ دكتور، ذكرت ال most important immunotherapeutic drugs وال chemotherapeutic drugs. نعم. دكتور، اللي ذكرتهن دكتور، ال most important chemotherapeutic drugs وال immunotherapeutic شنو هن؟ هن ال mitomycin C ك chemotherapy، وال immunotherapy ال BCG، اللقاح ال BCG نفسه مال TB. Okay. Okay. بعد احد عنده سؤال؟ دكتور، بال spread ذكرت ال implantation to the wound، دكتور، يعني شلون يعني؟ نعم، بال spread ال implantation قصدك شلون يصير؟ اي دكتور، شنو معنى implantation؟ Implantation عادة تسوي wound يم tumor، ال cells ممكن يصير implanted within this wound. يعني شلون بال bladder مثلا واحد اجى bladder tumor وعنده retention، احنا ما ندري، خلينا له suprapubic. يعني صارت tract مال wound، ممكن يصير implantation of the cell، او ممكن هو كان يعني bladder tumor وفاتحي open surgery، راح ممكن يصير هاي ال cells implanted within the wound، okay؟ تمام دكتور. نعم، بعد احد عنده سؤال؟